Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, Shadakadat. Thank you, Jesus. Oh, Shadakadat. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tuzan zong Bawipa zaangfahnak thawngin Pathian nih an kan cawnpiak bantukin an kan fial bantukin tuzan hi live ka van thlah khawh ṭhan. I culawng si loin tuzan a rak zohmi a bikin business a tuahmi company a ngeimi self employed yi amah tein rian a kawl khomi ti bantuk a bikin Pathian nih thlua a chuahmi hna a hleikhun in Pathian nih chawva lei in a thimmi thlua a chuahmi hna kong i tuzan hi ka van chim dingmi a si i ka chim cang bantukin tuzan live a ngaimi vialte tuzan i hika hmun i a rak ṭhumi vialte hi a pakhatnak ah nan thinlung nan nunnak ah Thiang Thlarau rak sawm u tiah tuzan ah hin pakhatnak ah van chim ka van duh. I pahnihnak ah tuzan ah hin a thar tein a thar tein thinlung thar ruahnak thar tein tuzan ka chimmi hi ngai kho law tiah kan sawm. A hlan i na tuah tawnmi thil a tampi kho men, na theih ciami a tampi kho men, na ruahmi, na zumhmi thil a tampi kho men. Asinain te tuzan ah hin zeidah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak lai, zeidah a thar in Pathian duhnak a ka hmuhter lai. Bawipa nih zeitindah tuzan ah hin ka nun siseh tiah a ka duh timi hi tuzan ah fiang tein na chawva na business kong na theih khawhnak ding caah hin tuzan ah hin biatak tein Thiang Thlarau sawm law thla rak cam ti zong kha tuzan ah van sawm kan duhmi cu si. Cun ka chim cang bantukin live ka thlah tikah hin ngaih sawhsawh in ngai hlah law ti hi tuzan ah thazaang pek ṭhan kan duh. Ngaih sawhsawh in, theih sawhsawh in, na thluak lawngah chiah loin na nunnak ah hin zeitindah hi ka hman khawh lai, zeitindah ka nunnak ah hin Bawipa duh ning ka kalpi khawh lai timi tuzan ah hin bawmtu Thiang Thlarau hi biatak tein van sawm ti zong hi thazaang pek kan duh. Cun ka chim cang bantukin tuzan cu Pathian fale hna caah thawngṭha a si lai. Pathian nih a hlei khun in thluachuah a pekmi chawva business a ngeimi hna caah a hlei khun in ka van chim lai. Cucaah nawl a ngai duh lomi caah cun a har ngai lai ti. Tuzan ka chim dingmi nawl a ngai duh lomi caah cun a har ngai lai. Cun mizapi caah cun a theih a har ngaimi thil a si lai. Cun a bik in kanmah tuah dingmi thil tampi um lai caah hin an hem pahmi ti bantuk, a khir pahmi, a ngun simi kan ti la cu ti Pathian ram ca a pemh lomi caah cun tuzan hi a tampi a kha kho men. Asinain minung lei nanmah thinlung le nanmah ruahning kha si loin Pathian duhning tu in tuzan hi chim le amah duhning tu in theihter hi tuzan ah ka rak timhmi cu si. Cucaah cun biatak tein na thinlung ah rianṭuan khawhnak le Thiang Thlarau rak sawm ti kha pakhatnak ah kan van sawm duhmi cu si. Cun mi tampi zong nih tuzan i ka chimmi hi an theih an ngeih khawh ve nak ding ca zong ah hin tuzan a zohmi vialte nih share in nanmah zong ṭuanvo rak la ve u law tiah hika hin kan sawm hna. Mi tampi nih an zoh tikah hin Pathian pennak a kau chinchin. Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin Pathian duhnak Pathian duhnak biatak chungah hin Lai miphun pumpak hi kan lut chinchin i minung tampi rian a ṭuan Thiang Thlarau hi mu. I lai ka thlah tawnmi tete hin cukua tete zong hi Bawipa thawng in ka tong ngai. Thazaang tampi kan hmu, kan theih bal lomi a thar in thluachuah tampi kan co tiah a timi tete zong hi ka hmuh caah hin tampi kai lawm. I a cheukhat cu peknak zong ah question tampi nan ka van hal ṭhan. Peknak kong ka chimmi hna Thiang Thlarau nih thinlung tampi an tongh hna ti ka hmuh caah kei zong kai lawm. Bawipa duhnak a si. Bawipa duhnak nan tuah ahcun Bawipa nih nan nunnak ah rian theipar tampi a tlaiter ko lai ti zong kha tuzaan ah van chim ka duh. Cucaah cun kan miphun hawi hna kan unau hna zong nih an hmuh an theih khawh ve nak ding caah khan tuzaan ka chimmi hi share khawh rak zuam law ti zong sawm kan van duhmi cu si. Sile zohmi zong za hrawng an si ko cang caah ka van thok colh ko lai i tuzaan ka chim dingmi hi ka chim cang bantukin zeitindah kan chawva kan hman lai? Zeitindah Pathian duhning in kan chawva hi kan hman lai? Zeitindah Bawipa nih chawva hin thluachuah an kan pekmi hi zei sullam dah si? Zeitik ni dah Pathian i ngeih? Cun Pathian nih hin kan pekmi te pawl hi a cohlang maw? Kan tuahmi kip hi Bawipa nih thlua a chuah maw ti zong tuzaan ah hin ka van chim lai. Cucaah cun business a ngeimi, company a ngeimi, chawva in a win a ṭhami hna, Pathian nih thlua a chuahmi hna cu tuzaan ah hin biatak tein ngeih khawh zuam law hmailei ah hin tukum 2026 in a luan ciami 2025 a luan ciami tampi na theih lo in na tlawrh sual zongah hin 2026 in hmailei na nun chung khi tuzaan ka chim bantuk tein nunpi khawh a zuam lo, tuah khawh a zuam lo Bawipa nih na nunnak a sunparnak tampi nan chungkhar na fale tiang ah hin thluachuahnak tampi an pek hna lai ti zong hi tuzaan ah thazaang pek kan duhmi cu si. I tuzaan ka chim bantuk in theihter pakhatnak kan duhmi hna cu Deuteronomy ngan pariat ti Bible ca na ngeih ahcun Deuteronomy ngan pariat a hme hleiriatnak. Deuteronomy ngan pariat a hme hleiriatnak hi tuzaan a biapi tukmi te ka van chim ta lai. I Deuteronomy ngan pariat a hme hleiriatnak ah cun zeitin a ti si ahcun remember ti Bawipa na Pathian hi thei a ti, philh hlah a ti. Bawipa na Pathian hi na philh lai lo, na theih lai tiah a ti. Zeicah ti si ahcun amah nih chawva thluachuah rumnak, chawva in thluachuah rumnak hi amah nih an pek tiah a ti. Hallelujah. Amen. Cucaah Bawipa Pathian na philh lonak, na theihnak ding caah a ruang cu thluachuah an petu, rian ṭha an petu, rumnak an petu hi kan Pa Pathian a si caah a si. Cucaah cu a hrampi, thluachuah hrampi hi Pathian sin a ra timi tuzaan ah theihter kan duh hna. Kha thluachuah kha a peh rihmi cu a donghnak lei ah he may establish his covenant a ti. Pathian nih bia an kamhmi hna a tlinnak ding caah a si tiah a chim. A chim duhmi cu na thluachuah in Pathian na philh lai lo. Thluachuah an petu Pathian na theih zungzal lai. Zeicaah bia an kamhmi thluachuah kan pek lai an timi na cungah ka tuah lai a timi kha a biakam kha a tlin khawhnak ding caah a si tiah a ti. A sullam cu kha Bawipa Pathian na philh ahcun ti Bawipa Pathian na theih lo ahcun thluachuah a ka petu Pathian a si. Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Bawipa hi ka hrampi a si tiah na theih lo ahcun Bawipa nih a biakam na nunnak ah ka tuah lai tiah a timi a biakam. Asilole na tefa chungah na thisa chungah ka chiah lai timi a biakam. Asilole na cungah hi nu hi pa cu thluachuah ka toih lai tiah Pathian nih agenda a chiahmi kha nangmah nih Pathian na philh sual i a An thluachuah an petu Pathian na hngalh lo ahcun khakha ti si a tling lai lo, a tuah lai lo tinak a si. Pathian nih thluachuah tampi pek in kan duh. Pathian nih kanmah le thil tampi in kan chiahpiak nain mi tampi nih a fawinak chim ahcun thih hlan ah hin mi tampi nih an co kho lo. Mi zei hna lawng nih dah an co ti si ahcun atu bantuk in Pathian a philh lomi hna, Pathian sinin zeizong vialte ka hmuh ti a timi Pathian pakhatnak a chiami hna nih hin a hmunmi thluachuah generation to generation an chan tiang in thluachuah hi a liam. Asinain Pathian nih thluachuah ka pek lai, ka toih hna lai tiah a ti ko nain kha Pathian bia an biakamnak a tlin khawh lonak cu khuika in dah ka rumnak, ka business, ka rian a rat ti hi mi tampi chawva kan ngeih tikah kan nun si a rem tikah min ṭhatnak kan hmuh tikah hin diriam tein kan hmuh tikah Pathian a philhmi tampi kan um caah kan thluachuah kanmah chan hmanh ah hin a phol kho lomi tampi an um. An fale nih an peh khawh ti lomi tampi a um. Anmah chan lila nih an nunnak hmanh zei kan ti lai a dih tiang phor kho loin a tantim ah cu thluachuah nih a thahmi hna, cu thluachuah nih a hrawhmi hna, cu thluachuah ah Satan nih hmunhma lak in Pathian he hlatnak in rian a ṭuanmi hna chungkhar tampi an um. Cucaah pakhatnak ah Deuteronomy ngan pariat a mi hleiriatnak tuzan ah Lai miphun vialte ka chim cang. Lai miphun vialte thluachuah Bawipa nih a pek mi vialte hna a bik in in chawva lei in business lei in Pathian nih a toihmi vialte hna tuzan ah theihter kan duh hna. Hihi Pathian sin a rami si, Bawipa thluachuah a si timi hi philh hlah u ti hi tuzan ah theihter kan duh hna. Kha Laimi tuanbia tampi ka chim ti lai lo. Ahohmanh ram ṭha kan phak hlan ah hin thluachuah Bawipa nih an kan toih lo. Rian ṭha zong an kan pe lo. Business zong Bawipa nih an kan serpiak cia in kan um lo. Bawipa nih innka on i a vel thawng in Pathian nih innka tampi a on i atu ahcun millionaire tiang tampi kan Laimi ah Bawipa nih thluachuah an kan toih cang. Hi vialte hi rian ṭha vialte company vialte hi tuzan ah theihter ṭhan kan duhmi hna cu hi an petu hi Bawipa a si ti kha a si. Na nu le na pa, na pi le na pu nih hin an ronhmi, an ro na comi a si lo timi tuzan ah theihter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun phungthluk bia a ngan pahra a hme 22nak ah Bawipa nih kan cawnpiakmi cu Pathian nih thluachuah a pekmi hna cu ti an rum a ti. Pathian sin i thluachuah cu rumnak a si tiah a ti. Cu thluachuah nih cun ngaihchiatnak, harnak a phorh chih lo a ti. A chim duhmi cu Pathian sin a rami thluachuah nih hin kan nunnak harsat ding, kan mitthli tlakter ding, kan chungkhar retheih ding ah hin Bawipa nih an kan pekmi thluachuah a si lo ti kha si. Vawlei in a rami, taksa duhnak in a rami papaoh cu Pathian sin a ra lomi papaoh thil cu zei si a donghnak ah mitthli tlaknak, ngaihchiatnak, harsatnak nih an kan tlunh ṭhan tawn. Asinain Pathian i pek cangmi, Pathian i toih cangmi thluachuah cu zei si ngaihchiatnak, harsatnak timi nih a zulh lo i Pathian i lawmhnak zei kan ti lai hnangamnak, thluachuahnak kha Bawipa nih an kan pek chih zungzal timi kha phungthluk bia pahra a hme 22nak zongah kan hmuh. Cucaah cun tuzan ah Pathian thluachuah a comi lawngte, Pathian sinin kan hmuhmi lawngte Lai miphun kan business, kan company, kan rian, kan chawva, kanmah nih kan hmuh khawhmi thil tampi kan talent in hi vialte hi Bawipa sin a rami a si tiah tuzan ah philh hlah u. Hallelujah. An petu kha kan Pa Pathian a si. Lam an onpiaktu kan Pa Pathian a si. Caan ṭha an petu kan Pa Pathian a si. Hi tuah khawhnak dingin nunnak, damnak, fimnak an petu zong kha kan Pa Pathian a si timi pakhatnak ah theihter kan duh hna. Tuzan ah hi hi zeicah dah ka chim timi a ruang um. Tuzan ah hi kong hi zeicah ka chim ti si ahcun Bawipa nih ka nunnak ah Laimi phun cungah hin ar inn a ngeimi si hna seh, sushi a ngeimi si hna seh, thingthei a tuahmi si hna seh, restaurant a tuahmi si hna seh, company fa tete ti bantuk online i thil zuarmi maw ti bantuk company fa tete a tuahmi vialte hi tuzan ah Bawipa nih an kan hmuh dih. Tuzan ah Bawipa nih an kan theih dih. Zeitin in dah hi an kan pekmi thluachuah hi kan ṭuan i zeitin in dah an kan pekmi thluachuah hi kan hman i zeitin in dah an kan pekmi thluachuah hi khuika ah dah kal ti hi Bawipa hmai ah ahohmanh kan i thup kho lo. Hallelujah. Bawipa hmai ah cazin a um dih. Bawipa hmai ah nan tuahmi muihnak in siseh, ceunak chung in nan tuahmi siseh, dinfalnak tein nan hmuhmi siseh, dinfel lonak in nan hmuhmi zong Bawipa nih a hmuh dih. Hallelujah. Tuzan tuzan ah hi kong ka chimnak hi hi business a tuahmi Laimi phun chungah hin pakhatnak dinfel lonak in hmuhmi chawva a tam tuk. Dinfel lonak in hmuhmi chawva a tam tuk. Khrihfa kan si bantukin Khrihfa Pathian fa kan si bantukin Amen. Chawva kan hmuhmi hi Pathian duhning in dinnak in hmuh hi dinnak tiin luh hi dinnak tiin chawva hmuh hi Bawipa duhmi a si timi tutan ah theihter kan duh hna. Asinain Laimi business a tuahmi tampi restaurant ti bantuk small a fami he a nganmi he chawva a kawlmi tampi hi thil a zuarmi tampi zong hi dinfel lonak, hrokhrawlnak, lihnak, hlenthawinak in tampi kum tampi kan Lai miphun ah a um cang timi tuzan ah ka van Bawipa nih a ka van autermi si. Ralrin pek kan duh hna. 2026 in ralrin pek kan duh hna. Dinfel lonak, eihmuarnak, lihnak, hrokhrawlnak, mi hlennak in chawva a hmumi Pathian fanu fapa na si i mi a miak in a si lo ning in cuai a thlaimi na si ahcun hi tuzan hi bia na theih in 2025 in a luan ciami na tuahmi vialte Zakia bantukin Amen. Hallelujah. Zakia ngun khawi khawltu Zakia bantukin Pathian sinah kun. Pathian sinah rawl ulh. Na sualnak a ngaichih. Amen. Na sualnak i ngaichih. Na tuah sualmi, lih in mi na hlenmi, hrokhrawl in phaisa na hmuhmi vialte kha, a thianghlim lomi vialte kha, tuzan ah, tuni 2026 chungah hin, na sualnak a ngaichih law, rawl ulh law Bawipa ngaihthiam hna, Bawipa nih an zaangfah lai. Kan Pathian cu ngaihthiam a duhmi si. Amen. Kan Pathian cu zaangfah a duhmi, sualnak a tuahmi hna, thinlung dihlak tein, honest tein, ka palh ko, ka ngaithiam tiah aa ngaichihmi hna cu Bawipa cu ready tein ngaihthiam ding in an kan bawh zungzal tu si. Ngaihthiamnak na hal ni hi, Bawipa sinah na kun ni hi, amen. Bawipa nih na sual na palhnak an hnawhpiak ni si maw? An thianter ni a si timi philh hlah. Amah belte Jesuh nih an kan cawnpiak bantukin hihi na tuahmi hi samaw kan ngaihthiam a si nain a luan ciami na tuahmi vialte kan ngaihthiam a si nain tuni thawk in hmailei ah zei si hi bantukin va fir ti hlah. A dik lomi in chawva va kawl ti hlah. Mi va hleng ti hna hlah. A ṭha lo ning in chawva lut ti hlah timi hi Bawipa nih an kan duhpiakmi cu si. Hallelujah. Cucaah business a tuahmi vialte hna nan chawva hi Bawipa nih an theih dih hna maw? Lai miphun. Lai miphun i chawva vialte, company vialte cu Pathian pekmi lawngte kan si. Cucaah cun Pathian nih bia an ceih sual ahcun Pathian nih an pekmi an chuh ṭhan sual ahcun Pathian nih na nu le na pa ro salomi an hlanh chommi midang kut ah a chiah sual ahcun cu lawng si loin kha dinfel lonak in na tuahmi na tuhmi theipar nangmah le na nupi na fale na pasal le na thisa nih chungah Satan innka nan onh i rian a ṭuan sual ahcun kha vialte kha cu si a lo dih ko lai. Harsatnak chungah nan tupi lai. Pathian sin a rami thluachuah thianhlimnak hmuhmi cu ngaihchiatnak mitthli tlaknak um lo ti ti. Asinain Pathian bia lo ning in na tuah i Bawipa duh ning in na kal lo naa ngaichih lo ahcun na sual muihnak chungah na tuah peng ko ahcun Bawipa nih an pekmi vialte hi Babylon rumnak a hrawktu Pathian si. Sodom le Gomorrah rumnak vialte a hrawktu Pathian si. Vawlei cung i history tuanbia vialte Pathian a rumnak a thlak a pekmi hna i a hrawk a hrawhmi tampi kan hmuh khawh. Pumpak zong tampi kan hmuh khawh. Cu chungah cun nangmah zong nai tel ve lo ding hi tuzan ah thazaang pek kan duh. Tuni thawk in business nan tuahnak ah thianghlim tein dingfal tein mi hlan thawinak um lo tein Pathian nih tuzan ah hin ralrin pek ding in bia a ka chimtermi live ka van thlahnak a si timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Amen. Cun pahnihnak Pahnihnak a biapi tukmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu a biapi tukmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi zei si tiah cu Lai miphun chungah hin Bawipa a lung a tling lomi um. Cucu zei si ti si ahcun tahchunhnak ah Malaysia kan um lio ti bantuk ahcun minung hi a thinphangmi kan si. A ralchiami kan si. Hmailei kong kan hngalh khawh lomi ahcun Pathian hi he ai bochan i mitthli he Bawipa a kawl i thla a cam a halmi kan si. Business kan tuah lai zongah khua pakhat pakhat i kan a ṭhial lai zongah Pathian sinah a ap in Bawipa mi hi na duhnak a si maw kan ca na kan duhpiakmi a si maw tiah Pathian hal in thla a cammi kan si. Bawipa duhnak a kawlmi kan si. Kan i chuah sual lai maw? Sung le tlak hna kan tong sual lai maw timi hi a thin a phangmi kan si. Asinain Pathian nih thluachuah an kan pek taktak tikah hin Pathian nih cu chunglam ah an kan hruai taktak tikah hin a vel thawngin kan kut cungah a phak taktak tikah hin minung tampi Pathian he nan a hlat. Minung tampi Pathian hnulei nan chit. Minung tampi Pathian hmai kunnak, rawl ulhnak, thlacamnak, a rian ṭuannak, Pathian sunparnak peknak, Pathian sinin ka hmuhmi si Pathian ca a si timi lungput ngei loin mah diriamnak, mah minṭhatnak, langsarnak, mi nih minṭhatnak kawl in Pathian duhnak chia ti loin hram kan i sih kho cang. Zei kan ti lai? Kan bank zong phaisa kan ngei cang, kan rian zong a tlamtling cang, customer zong tampi kan ngei cang. Hi kan rian hi company a dangdang zong he kan tluang cang. Caan saupi kan kal cang tiah minung tampi a hna a ngam i Pathian a philh i Pathian he ai hlatmi tampi kan Lai miphun ah nan um. Cucaah tuzaan ralrin pek kan duhmi hna cu si. Thluachuah an petu kha Pathian bak a si. Cucu chim kan duh maw? Rumnak, chawva, business, rian tha, innka an on piaktu Pathian a si. Na pa Pathian a si. Amah bak nih an pekmi si. Vawlei ah hin na hal bantukin, na saduhthah bantukin Pathian an pekmi bak si. Asinain Satan nih zeitindah rian a ṭuan ti si ahcun kha Pathian an pekmi thluachuah chawva kha rian kha business kha an busy ter. Na van tlai thiam maw? Kan chawva kan rian hi Pathian nih karhter hi thluachuah hi a pek. Customer te tampi ngeih hi Bawipa nih an kan tuahpiakmi si. Kan ar, Kan business a thawt mi tampi nih an cawk hi Bawipa thluachuah si. Ngandam tein kan tuanmi vialte zong hi Bawipa thluachuah si. An kan kilven piakmi zong Bawipa thluachuah si. Asinain Bawipa nih busy a duh lo. Rian cu kar a duh. Rian cu tamter a duh Bawipa nih. Rian tampi an pek ko lai. Thluachuah tampi tuah awk an pek lai. Na business zong a karh ta lai, customer zong tampi an pek ko lai. Na tuahmi na zuarmi zong a miak tampi na hmuh men lai. Kha bantuk kha cu Bawipa nih a duh nain nangmah na mipum na busy tuk i Pathian he caan na ngeih lo. Pathian thangthatnak, Pathian rianṭuannak, Pathian sin ah lawmhnak chim caan na ngeih lo kha Bawipa duhmi a si lo. Zei si Satan a si kha. An busy tertu kha Satan si. Thleidang thiam mu. Na business a ṭhanchotertu Pathian si. Income tampi an petu Pathian si. Mi tampi lam an on piaktu Pathian si. Asinain nangmah an busy tertu kha Pathian si lo. Cucu thlarau mit in Pathian fale nih nan hmu kho lo. Nan rian a tam nain nanmah kha nan busy. A si lo. Nan rian a tam thluahchuahmi kha Bawipa a duhmi si. Te nanmah Pathian he nan busy Pathian he hawikomhnak thlacamnak caan ngeih lo kha Pathian a si ti lo. Bawipa nih amah he a hlat ding zeitik hmanh ah thluachuah an pe lai lo. A duhmi si lo. Nangmah na fale lila hmanh hi zei thil na tuah piakmi hna pakhatkhat an cungah na cawk piakmi hna hi va rawk hna seh, keimah nu le pa kan philh hna seh tiah lungput nu le pa nih nan ngei hrimhrim lai lo. Thil nan cawk piakmi hna pakhatkhat nan saduhthah piakmi hna khi nu le pa he pehtlaihnak a feh deuh sinak tu hna kha a rak si. Cu bantuk Bawipa in thluachuah an pekmi kha amah he a thluachuahnak kha zei si amah caah amah he umti rianṭuanṭi kha Bawipa nih a duhmi cu a si nain Satan nih an hlen i nangmah na pum kha an busy ter. Cucu tu caan ah theihter kan duh. Minung tampi nan rian ah nan busy i Pathian caan nan pe ti lo. Thla nan com ti lo. Pathian sin lawmhnak chimnak lungput nan ngei ti lo. Nan thinlung a dai cuahmah, a kik cuahmah. Cun nan ngeihmi kha Pathian thluachuah kha Pathian caah tiah hman loin Pathian rianṭuannak caah tiah a tinh loin Pathian caah hin chimnak lei in rianṭuannak lei in Pathian a ka kawh ve lo caah hi chawva te hi Bawipa nih a rianṭuannak ding caah a ka pekmi si tiah lungput in na chawva kha an petu lila caah khan pek nan hnem. Pek nan siang lo. Nan khi nan khir. A taktak ahcun an petu Pathian a si ti hi thei law amah sin i Pathian pek ṭhan hi na khir lai lo. Lunglawm tein na pek khawh lai. Cucaah cun nan rian nan busy lawng si loin Pathian caah timi lungput kha Lai miphun tampi nih nan ngei kho lo. Nan rian ah nan busy, Pathian biaknak caan, thangṭhatnak caan, thlacamnak caan, Bible relnak caan, chungkhar in hawikomhnak caan ti bantuk Pathian he nan nan hlat cuahmah. An hlattertu kha Pathian si lo kha. Pathian nih an hlattertu, an busy tertu Pathian si lo kha. Cucaah cun rian ṭuan zia thiam. Amen. Rian ṭuan zia thiam. Schedule, timetable tha tein suai thiam. Tuni ah mah zat kan tuah lai tin kan tuah lai tin tuzar tin kan kalpi lai Pathian he tihin tuzar ah rian kan ṭuan lai. Hihi kan business caah si lai. Hihi amah caah a si lai timi kha Pathian nih an pekmi thluachuah kha amah hlatter loin amah rian tu ah thuk chinchin kal lo cucu Bawipa nih an duh piak cu zoh te hmanh u. Tuzan ka chimmi hi a hmah thah te hmanh u tuzan a ngaimi vialte nih 2025 in a hnulei bantuk a si ti lai lo. 2025 in 24 le a hnulei bantuk in na kal kho ti lai lo. Chawva Pathian thianghlim tein rian a ṭuan lomi le Pathian i ai hlat i Pathian caah a hmang duh lomi, Bawipa caah a pe duh lomi, vawlei nuamhnak i a hmangmi, Pathian duh lonak hmun a kalpimi, nawl a ngai lomi pawl hi zoh hmanh u, caan sau nan kal lai lo. Cucu tuzaan ah ralrin pek kan duh hna. Nan zumh lo ahcun test hmanh u, tuah hmanh u, caan sau nan kal lai lo. Pathian nih a vel thawngin Pathian nih a zaangfahnak thawngin zei si caan saupi Lai miphun an kan dawt tuk caah an kan pek an kan hngah. Pathian nih lungsau te ka sal ka thlah piak hna lai. Ka minung ka thlah piak hna lai. Thawngtha ka chim rih ko lai. Thluachuah ka toih rih ko lai. Nikhat khat ah ka sin ah a ra ko lai, ka biatak a pemh ko lai tiin Pathian nih lungsau tein an kan hngah, an hngah zungzal. Asinain Pathian cu an kawh tikah hin an auh tikah hin duhsah tein bianem tein an auh lai nain zei an auh ning sining kha a thlen cuahmah lai. A fak deuh kho, lamdang in a chek an pek kho, thil pakhat khat in warning an pek kho. Bawipa na kawl hlei lo, na thinlung a hah i Pathian lei ah na kal hlei lo ahcun a fak deuh lai. Khua zong na tong lai lo. Atu tlangval mino pawl zong tampi an tlau. Zeicahtiah an tlau? Taksa duhnak ah an tlau. Chawva tampi an kawl kho. Taksa duhnak an tlau zong hmanh u an chungkhar zong a simpi lai lo. Hmailei ah zoh te hmanh u cu an chawva lila nih khan an rian lila nih khan sunghzatlaknak pakhat khat tonnak an mitthli tampi a thlak te hna lai. Pathian nih minung nih an kan kawh lio ah hin duhsah tein lungsau te an kan kawh lio ah hin Pathian nih a duhmi cu ka sinah kir hna seh, ka nawl ngai hna seh ti hi a si. Asinain Satan rianṭuannak chungah thukpi kan pil chin lengmang caah hin Pathian kawh awknak hi kan ngai duh ti lo. A donghnak ah zei si? Rawhnak, sungh zatlaknak, damlonak ti rianṭuan khawh lonak, chungkhar rawhnak fale kha pakhatkhat nih thlarau ṭhalo nih tlaih hna in chungkhar buaibainak, nu le va ṭhennak, siknak ti bantuk vialte kha zei si chungkhar a tam cuahmah. Cu cu cucaah cun tuzan ah ralrin pek kan duhmi cu Pathian maw philh cecet hlah ci. Pathian a hawikomhnak caan kha philh cecet hlah ci. Pathian chungkhar pumhnak tuah, Pathian thangṭhat, a rianṭuan zei bantuk business ṭha na ngeih zongah, zei bantuk rian ṭha na ṭuan zongah, a fa ngan zongah hin Pathian an petu Pathian, an sertu Pathian hi na chawva in siseh, na hmurka in siseh, na ruahnak, na thinlung, na rianṭuannak, na tuahsernak in philh hlah timi hi tuzan ah pahnihnak ah thazaang pek zong in siseh, ralrin pek zong kan duhmi cu si. Zohhmanh u, tahchunhnak ah ar in a tuahmi siseh, sushi, restaurant tampi Pathian nih innka rel cawk lo, fimnak thiamnak ti an kan pek, an kan on piak. Asinain zohhmanh u, mi tampi nan kalpi kho la lo. 2026 lei cun nan business siseh, pakhat khat siseh, Pathian a pehtlaih lomi A chawva in Pathian a pehtlaih lomi, a caan in, a thinlung in, a hmurka in Pathian rian caah a kal lomi cu caan sau nan kal lai lo. Nan chaw nan nan thluachuah nan phor kho lai lo. Hmailei a hmunmi thluachuah a si kho lai lo. Zeicah ka chim cang bantukin vawlei ah na duh lomi tampi a ra cuahmah lai. Vawlei ah na hmuh lomi thil tampi khuaruahhar a ra cuahmah lai. Ram ṭha US ram kan um kan ti nain thil tampi kan ton dingmi a um. Kha i an venpiaktu hi Pathian a si lo ahcun, kha i an kilkamhtu hi Pathian a si lo ahcun, Thiang Thlarau nih an hruai lo ahcun, nangmah tein zeitik hmanh ah mit hmuh lomi thlarau ṭhalo rianṭuannak in siseh, thlichia tilet ti bantuk in siseh, zawtnak fahnak ti bantuk in siseh, thil ṭhalo thil tampi nangmah tein zeitik hmanh ah naa kilveng kho lai lo. Cucaah cun hmailei ah a hmunmi thluachuah business na kalpi khawhnak ding caah hin A hmunmi thluachuah na co khawhnak ding caah hin Pathian an pekmi thluachuah nangmah zong nih na fale tiang zong nih hin Pathian duhnak na hman khawhnak ding caah hin Pathian nih philh hlah timi hi tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi cu si. Cun pathumnak ah Pathian nih zeicahdah business hna hi an pek. Pathian nih zeicah dah nangmah thengtheng hi rumnak thluachuah hna hi an pek. Pathian nih zeicah dah nangmah thengtheng hi chawva hi an kanter tiah hi na ruat bal maw? Hawilei nak in na fim deuh ca khin a si hnga maw? Hawilei nak khin Pathian lung na va ton deuh ca khin a si hnga maw? Hawilei nak in na thianhlim deuh na ca khin a si hnga maw? Hawilei nak in rawl na ulh kho deuh, nawl na ngai kho deuh, hawilei nak in mi nak in rian na ṭuan khawh deuh ca khin a si hnga maw? Ti asilole nangmah ah fimnak hawilei in na ngeih caah maw si hnga? Zeicahdah Bawipa nih nangmah thengtheng hi business hna an tuahter, chawva rumnak tampi an pek? Zeicahdah nangmah thengtheng hi tluk dirhmun an cawisan? Na hmuh bal lomi, na ei bal lomi, na ih bal lomi inn ṭha, nai cut bal lomi motor ṭha tampi na kut cungah a phak. Hihi tuzan ah thazaang pek kan duh, theihter kan duh. Bawipa sin a rami thluachuah laksawng paoh cu Pathian nih tinhmi ngei tein an kan pek zungzal. Hallelujah! Tinhmi ngei tein kan kut cungah an kan pek zungzal. Asinain Pathian nih tinhmi ngei tein an kan pekmi kha kanmah nih kan kilven thiam lo, Pathian duhnak kan hman thiam lo ahcun kanmah lila rawhnak lawng si loin zohhmanh nawn kan chim hna lai. Midang na innpa, na hawikom, na unau, na ram, na miphun, na fale, na chungkhar tiang a va rawhter chintu ah Satan nih an hman lai. Cucu tuzan ah ṭha tein khua ruat u tiah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Zeicahdah nangmah thengtheng an pek ti si ahcun Bawipa nih na nunnak ah tinhmi an ngeih. Tahchunhnak kan kanmah zong Bawipa nih pastor ah maw evangelist ah maw a biatak chim ding ah an kan kawh hi chiti an kan thuh hi thuh sawsawh men a si lo. Kanmah kan fim, kanmah kan thiam, kanmah kan hawihleinak kan ṭhat deuh ca zong a si fawn lo. Hawihleinak in thil kan ti khawh deuh ca zong a si lo. David zong cu tacong te si. Ralkap ṭha a si lo. Tu lak te ah thing chung lakah a ummi te si. Zeihmanh a tuah khawhmi a um lo asinain Bawipa vel zaangfahnak an ngen tuk caah Pathian nih chiti a thuh i Israel ram hruaitu ah Bawipa nih ṭhutdet cungah a chiah. Joseph zong tu hmanh a ngei lomi si. Tucawngh hmanh a cong thiam lomi si. A u le tu an conghmi kha rawl a petu te lawng si. A fim caah a si lo. A thiam caah a si lo. Bawipa vel zaangfahnak an ngen tuk ruangah Pathian fimnak nih umpi i Bawipa nih umpi caah Egypt ram i siangpahrang thutden dirhmun ah a ṭhut khawhnak hi Bawipa a si. Amah lei in pakhat hmanh a si lo. Pathian nih a umpi caah a si. Cu bantuk kanmah zong hi kan si. Pathian rian kan ṭuanmi thawngṭha kan chimmi Pathian mah i chimtu rianṭuantu kan si hi minung lei in silon Pathian vel, Pathian zaangfahnak kan nunnak a ngen tuk ca i Pathian nih an kan thim ca a si. Cucaah cun Pathian an kan thimmi rian hi kan kut cungah ummi hi Yet si zumh awk tlak tein kan phorh hi kan rian a si. Thih tiang. Pathian caah a kan pekmi chiti an kan thuhmi hi nu cung zongah siseh, chawva cung zongah siseh, a dangdang thil zongah siseh, kan i tlukpi lo i a dih dongh tiang kan vailamtah kan i put hi kanmah a chimtu, Pathian rianṭuantu, Pathian ai ah a dirmi hna i kan rian ngan bik cu si. Cu bantukin nangmah zong Pathian nih chawva in chiti an thuhnak then te hi nai hlawh tuk ca a si lo tiah theihter kan duh. Na fim tuk ca a si lo tiah theihter kan duh. Pathian zong dawtnak, zaangfahnak vel na cungah a lianngan, na cungah hin a um ca a si tiah tu caan ah theihter kan duh. Cucaah cun Pathian an pekmi chawva business hi thil dangdang ah a tlukpi hlah. Thil dangdang ah va pialpi hlah. Minung tampi evangelist, pastor an palhnak, an i tlukpinak lawng hi kan hmuh khawh i Kanmah kan chawva kan a tlukpimi kan hmu kho lo. Kanmah kan chawva Pathian duhning in kan phorh khawh lomi, kanmah kan chawva nu cung hna kan hmanmi, kanmah kan chawva vawlei taksa zu ti bantuk hna kan hmanmi, kanmah kan chawva vawlei zeiti hakkauhnak le zei kan ti la thisen chuahnak ti bantuk Pathian duh lonak ah zeiti si kan duh tawk in kan hmanmi hi kanmah nih kan tlukpimi lila hi kan na hmu kho tawn lo. Nangmah na rian cu nangmah Pathian nih an chiti an thuhmi an pekmi phorh si. Satan nih an kan hlen i midang an phorhmi kha cu si kan zoh hna kan soi hna si maw? Kan a thua, kan a el, kan a soi. Nangmah kha zeicah dah Bawipa nih zei an phorhter? Kha an phorhtermi kha zumh awk tlak te a dih tiang phorh kha. Bawipa ram caah Pathian sunparnak ding caah Pathian he a dih dongh tiang zumh awk tlak na si kha Bawipa nih an duh piakmi cu si. Hallelujah. Cucaah Pathian nih thluachuah an peknak, rumnak chiti an thuhnak cu a dih dongh tiang a ram a pennak kauhnak a rian ṭuannak ding caah na phorhnak ding caah a si. Vawlei ah a chimtu an um i a ṭuantu an um i chawva in hnulei a dirkamhtu tampi an um. Atu Pathian i thlua tampi an kan chuah cang i chawva in chawva i a ngun simi thla kan cam tuk nain rawl kan ul nain hallelujah amen kan lam Pathian Pathian kan ti nain Pathian chaw a pe ka duh lomi Pathian caah a siang lomi Pathian ram caah riantuan dingah ai thawh lomi that is amah ca lawng ai ruatmi tampi atu tiangah kan um. Khakha Bawipa nih a duhmi a si lo. Tuzan ka chim dingmi cu kan chim cang hna kha mi tampi ca thawngtha si lo. Pathian a duhmi Pathian fale, Pathian chiti thuhmi, Pathian ram caah riantuan a duhmi hna caah tuzan cu a hlei in ka focus mi si. Biaknak minung tampi nan tuah kho lai lo. Dawtnak um lo ahcun nan tuah kho lai lo. Thideng bang in thlengri put in rian nan tuanmi zingka nan tho chun i tlak rethei zaangba in nan tha nan chuahmi dihnak palhnak chung i nan kalmi kha dawtnak Pathian dawtnak taktak le Pathian sin in ka hmuh timi lungput nan ngeih lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian caah zumh awk tlak nan si lai lo. Satan nih an hman hna lai i Pathian ram a bittertu lila a si maw? Na chawva lila nih mi tampi a piarpi hna lai i na chawva lila nih hin Pathian pennak kauhnak cu chim lo mi tampi hrawktu zong si nangmah hrawktu lila zong ah hin na hman ko lai. Cucaah cun tucaan caan ah thazaang pek kan duh. Bawipa ca hman cu. Amen. Bawipa ca pek a zuam. Bawipa ram kauhnak ding ca hin zeitindah rian ka ṭuan ve lai timi hi a timh. Pastor, evangelist lawng rian an ṭuan, thawngṭha an chim timi lungput hi thlau cang hna usih. Amen. Laimi nih hi lungput hi thlau cang hna usih. Chawva in rian ka ṭuan kho. Chawva in khi thlarau tlau tampi ka tlaih khawh. Chawva in Khrih pennak ka kauh khawh. Chawva in thlarau ram ah ral tampi ka tuk khawh timi hi kan nunnak ah chiat hna usih. Ma tampi cu thla kan cam le thla kan cam piak lai sama. Thla kan cam piak lai. Thlacam kan bawmh. Asinain chawva pek, chawva thawh sama kan nunnak ah a um ti lo. Na hmurka, na ruahnak, na thinlung, na tuahsernak, na thazaang dihlak in Pathian nih dawt a si. Pathian cu a ngan bikmi nawlbia cu zei a si? Na thazaang dihlak, na nunnak, na ruahnak, na sining dihlak in Pathian dawt hi a si. Pathian dawt timi cu amah nih an fialmi a rian, amah nih an pekmi chungah zumh awk tlak tein amah caah na hman khi si. Cucaah cun Laimi hna, ka dawtmi ka u le ka nau hna, Pathian fale hna, atu i thlua an chuahmi vialte hna zoh te hmanh u. Bawipa nih zeitik tiang dah warning a ka pek tal lai, zeitik tiang dah a ka chim tal lai ka thei lo. I Pathian caan a phak tik i Pathian cawnpiakmi Pathian kawhauhnak chimhhrinnak kan ngeih lo i kan thinlung a hah ko ahcun kanmah kan business lila nih kan mitthli an kan tlakter lai. Kan chawva lila nih muihnak chungah an kan luhpi lai. Pathian he hlatnak dingah kanmah lila nih zeitin khor kan i cawh kho. Cucaah A biapi tukmi cu 2026 cun hitihin nan nunnak ah thla cam law tiah kan duhpiakmi hna um. Cucu pakhatnak ah kan hnu le zong ka chim cangmi thlaithar Pathian pe u. Thlaithar cu Pathian nih keimah ta a si tiah a ti. Amen. A thianghlimmi Pathian chaw hi ei hlah u tiah i tu tuzan thazaang pek kan duh hna. Pathian chaw cu thlaithar le cheuhra cheukhat a si. Cucaah cun thlaithar hi ei lo zuam. Cheuhra cheukhat Pathian chaw a thianghlimmi hi thuan disik cun hmailei hi ei lo a zuam timi hi thazaang pek kan duh. Pathian chaw na ei ahcun na eimi lila nih semaw nangmah na pum, nangmah na thisa, nangmah na rian lila ah zeitin si chiatserhnak na ei chih ko lai. Zawtnak na ei chih ko lai. Khuaawng ton lonak na ei chih ko lai. Satan nih na nunnak ah zeitin si riantuan khawhnak innka na on kha a si. Cucaah cun kan ngeihmi a tlawm te ahcun Pathian pek hi a fawi deuh cu minung tampi caah ti. Nain business hna nan tuah phaisa hna a tamtam a tomtom a van luh sungah na zoh tikah hi vialte Pathian pek kha thinlung dawtnak na ngeih lo i Pathian sinin ka hmuhmi tiah na pemh lo ahcun kha khan Satan nih an tukforh cang lai. Pe kho lo sungah Satan aw na theih cang lai. Na ruahnak ah zeidah si ai pai cang lai. Thlaithar cu Pathian ta a tam tuk. Cheuhra kan cheuhra cu a tam tuk. Pathian ta a si ti na theih ko nain pek ding si ti na theih ko nain Satan nih an tukforh lai i pek lo in an umter lai. An pek cio ṭung lo. Zum lo tu hna khi zo ca an pek cio ṭung lo. An nung ko cu, an ei ko cu. Bawipa nih bia ceih ṭung hna lo. Zoh ko hna cu an i dawngnak khi an pek ṭung lo. Tiah Satan nih an tukforh lai i pek lo nun nih khan a kat cuahmah, an karhter cuahmah lai. Pek lo nun nih khan na nunnak ah na lungput ah a um cuahmah lai. Bawipa nih an auh lai, an cawnpiak lai. Asinain Pathian cu chimhhrin ta loin kawh ta loin rian a ṭuan lo. An cawnpiak ta lai, an auh ta lai. A donghnak ahcun nawl na ngeih lo ahcun chawva na rethei tuk te lai. Chawva cungah na mitthli tla tuk te lai. Na tuahmi paoh hi zei si na hmuh hmanh ah hin zu le va le pakhat khat sinah a kir dih lai. Pakhat khat a tong lai, pakhat an ra lai, zawtnak si lai i chawva hin nan chungkhar nu le va hi chawva tampi nan buai lai. Eidin kong ah nu le va chawva tampi nan buai lai. Pakhat khat kong ah chawva ka tampi nan buai lai. Mah le chungkhat kong kuatnak ah nu le pa le kong chungkhat kuatnak ah chawva nan buai lai. Zeicah chawva thluachuah nan chat kho lo. Chawva thluachuah nan phor kho lo. Chawva chiatserhnak nih an nat hna zeicah thlaithar tampi Pathian cheuhra cheukhat Pathian ta simi Pathian kan pek lo tikah hin kan din kan fal lo tikah kha cu rungrul le curik kan chungkhar ah hin thlarau ram in kan luat lomi thil tampi um. Cucaah chawva luat na duh i innchungkhar Satan riantuannak in tei na duh tak ahcun na chawva zong Bawipa hi zumh awk tlak si zuam tiah tuzaan zong ah hin thazaang pek kan duhmi cu si. Pathian nih thluachuah an pekmi hi an pek sawsawhmi a si lo timi theih kan duh. A min va thang seh tiah Bawipa nih an pe hrim lo. Cucu theih kan duh. A duhmi paoh vai cawk seh tiah Bawipa nih an pe hrim lo. Cucu tuzaan ah theihter kan duh. Serem tuk in, nuam tuk in hi chawva hi va hmang seh tiah Bawipa nih an pe hrim lo ti hi tuzaan ah theihter kan duh. A duhmi paoh va ei selaw, a duhmi paoh vai cawk selaw timi hi Bawipa nih thluachuah an pe hrimhrim lo ti zong theihter kan duh. Lai thil lawng te tuah cawk nei loin sama brand ṭha ṭha lawng te hruk cawk ngei loin vai tuah selaw, mi mai kai vai hruk selaw, mi nih zoh hna seh tiah Bawipa nih thluachuah an pekmi a si lo timi theihter kan duh. Hallelujah. Kannih cu Pathian fa kan si timi philh hlah usih. Pathian sinin kan hmuhmi chaw a si timi philh hlah usih. Pathian pekmi kan si timi philh hlah usih. Bawipa nih zeicah dah kan pek? Amah rianṭuan dingah, amah sunparnak ding caah, a thawngṭha chimnak ding caah Bawipa nih an kan pek timi philh hlah usih. Cun ralrin pek pakhat kan duh rihmi hna cu kum tampi ka rak chimmi Kum tampi ka chimmi tuzaan ah ka nolh ṭhan lai. Ṭha tein ngai u. Kum tampi ka rak chimmi. Raltuknak ca i chawva tampi business a pemi hna. Raltuknak thisen chuahnak ca i tampi a pemi hna hi hi tuzan lawng ka chimmi si lo e. 2222 ka chim cang cu. Minung tampi nih naite ah a ka theimi nan um men la mu. 2022 in fak tuk ka chim cang. Atu i kum li, kum li chung, kum nga chung hi kong hi Bawipa nih a ka auter zungzal. Pathian duh lonak hmun i thisen chuahnak hmun i rawhnak i thahnak hmun i chawva na pekmi hi Bawipa nih a duh lo ti hi tu caan ah theih ṭhan kan duh. Amen. Bawipa duhmi a si lo timi theih ṭhan kan duh. Vikhatnak ka rak chim lio ah hin cakuat tampi ka rak dong hi kong hi. Ram le miphun raltuknak caah phaisa nan thawhmi hi Bawipa duhmi a si lo. Nanmah le nanmah rawhnak thahnak a si tiah ka rak chim. Cu lio ah Thantlang zong a kang rih lo ti. Cu lio ah khua tampi zong a kang rih lo. Cu lio ah bom zong an thla rih lo. Cu lio ah thihnak ralkap zong tampi an thi rih lo. Cu hlan ah cu lio cu ka rak chim. Hi chawva hi ram le miphun raltuknak inn ca nan pekmi Pathian thluachuah, Pathian nih an pekmi hna thluachuah nan thawhmi le Pathian chaw nan hmenmi vialte hi Bawipa lawmhmi a si lo, Bawipa duhmi a si lo, peknak hmun a si lo. Hihi kanmah le kanmah rawhnak thihnak ca a si, tiah Bawipa nih a ka rak auter. Cu ahcun mistake in si maw? A cheukhat cu pastor hna nih an ka kuat. A cheu a cheu a cheukhat cu Khrihfabu ngen ngen. No. A cheukhat cu Khrihfabu ngen ngen hna nih an ka kuat. A cheukhat cu Khrihfabu i leader an si. Zeitin tiang dah an ka kuat ti si ahcun tutan ah ka van chim lai. Kum li kum nga a rau cangmi bia. Interview kan i tuah lai i an ka ti. Hi na chimmi hi interview kan i tuah lai i mipi theih in Pathian duhlonak na sinak hi Pathian bia in kan zoh lai i live kan thlah lai tiah ca an ka rak kuat. Atu tiang an cakuat um ko. No. Cucu Khrihfabu ngan ngan hruaitu hna an si. Cucu Khrihfabu ngan ngan i mi nih bochanmi hna an si. Dai tein kum. Bawipa nih ahohmanh na let hna lai lo a ka ti. Bawipa nih ahohmanh lehrul na cham hna lai lo a ka ti. Bawipa nih aho cungah hmanh na, na thin a hung la lo. Zeisi hi kan autermi biatak na chimmi an lettu, an tatu, an huatu, an dohtu hi keimah nih lehrul ka cham hna lai tiah a ti. Cucaah minung ka sinak in ka intuarmi tampi ve. No. Minung ka sinak in ka mitthli tlak caan tampi um. Minung ka sinak in ka, ka tonmi thil tampi um. Kaa khat hmanh ka let hna lo. Kaa khat hmanh zong zeise huatnak lungput in bia ka chim lo. An caah thla ka campiak hna. An caah thluachuah ka pek hna. Bawipa nih Bawipa cu a bia bantuk a dirmi si caah keimah ai ah a ṭang. Hallelujah. Keimah sinah Bawipa um. A biakam bantuk in Pathian cu a let lomi si caah keimah a ka dohmi hi Bawipa an doh si cu. An thei lo. An taksa mi cun keimah an ka hmuh nain a chimtertu a bia kha keimah bia si lo cu. Pathian bia si cu. Thantlang a kang a kang rih lo e atu lawng ka van chim mu. Thantlang a kang rih lo mah lio ah bom zong an thla rih lo. Mi zong an thi rih lo. An ka ṭhuatnak hi seikurang khat bak si. Ca a ka kuami hi mu. A ka val pommi hi mu. Ka rel ah hin rel ngam a si lomi bia tampi um aw. Cucu thawngṭha a chim hna dakaw an si cu. Cucu mi nih bochan hna dakaw an si cu. An biachim hi an hmurka hi rian ngam a si lo e. Ka khuaruah oh hi tin maw degree kan ngei lai mi hi thawngṭha kan chim na kan hmurka a chiat. Kan biachim hi thlua a chuah lo. Kan va chim hi tluk in maw Bawipa nih a cohlan lo. Keimah ka tonmi hna hmanh in an chimmi, an comment mi, an message ka rel ah hin anmah nunnak in Bawipa, Bawipa an ti, Pathian nih thadiang an ṭuan siakmi kha an nunnak pakhat hmanh um lo. Cucu ka ngaihchia deuh. An degree an cawn Pathian bia kha an nunnak ah an hmang kho lo. Cucu ka ngaihchia deuh. Cucaah Bawipa bia bantuk in zoh u. Bawipa nih nan thawhmi chawva nanmah rawhnak thihnak a si tiah ka chim i an zumh lo caah atu kum nga kum, kum nga chungah zoh ko zeidah kan ton. Keimah nih list tuah hau lo si lo mei. Keimah nih phohpiak keimah nih catial hau lo si lo mei. Nanmah nih nan hmuh dihmi si. Zei ruang hi tluk dah khua rawh bom an thlak an kan thah ngakchia an thi. Tuanpi ah ka rak chim cang. Tuanpi ah ka rak chim cang. Cucaah tuzan zong ralrin pek kan duh hna. Tuzan zong ralrin pek kan duh hna. Na hmuhmi Pathian chaw hi Pathian fa na si ahcun Pathian sinin ka hmuhmi si na ti ahcun Pathian nih hi thluachuah hi a ka pek i Pathian nih hin a ram caah a rian caah a ka pekmi a si, chiti a ka thuhmi a si tiah na pemh ahcun khuzei ka dah ka chawva a kal lai ti hi nangmah tein cawnpiak na hau la lo. Hallelujah, cawnpiaktu Thiang Thlarau na ngei lai. Nan lung umnak ah, nan chawva umnak ah nan lung um ve si maw? Vawlei a rawkmi cu ka ka chawva khong hlah u tiah Bawipa nih ti si maw? Keimah sinah rak pu. A hmunmi a fekmi thluachuah chuakmi ka kut ah hin rak pu u tiah Bawipa nih kan ti. Tu tunu zong zong hmanh u ralring kan pek rih hna lai. Business a tuahmi vialte siseh, company a ṭuan menmenmi nih cun chawva nan thawh tampi nan thawh kho lio lam cu. Zeicahtiah tuzan ah business tuahmi hna a kauter ti si ahcun business chawva a rummi hna tampi kha hnulei ah a dirmi tampi nan um. Cun cheuhra cheukhat Pathian chaw, Pathian sinin hmuhmi cheuhra cheukhat kha raltuknak thisen chuahnak ah ai hmen rih ko ahcun zoh 2026 cu zo 6 7 8 6 7 8 kum thum chungah hin thil tampi nan tam lai. Business a tuahmi zong Pastor te evangelist pawl zong Khrihfabu hruaitu chawva i rian a ṭuanmi hna mu, ramkhel upa pawl mu, Pathian chaw ningcang lo i a hmangmi, Pathian chaw duh lo ning a hmangmi zohhmanh u 6 7 8 tuzaan ka chimmi hi ṭha tein amah thah te u. Pathian biaceihnak, Pathian cawnpiaknak, Pathian chimhhrinnak kan ton dih lai. Ram le miphun hi atu ral kan domi khi kan tei la ti ruat hlah u. No. Bawipa lo in zeitik hmanh ah a thil a si kho lo. Bawipa duhnak tuah hau. Bawipa duh ning rian ṭuan hau. Kan luatnak, kan damnak, daihnak hi, hi Pathian kut ah ummi si. Pathian duh lo ning in kan kal chung paoh cu kan thi deuh lai. Bom kan thlak deuh lai. Thisen luang deuh lai, khua a rawk deuh lai, kan sifak deuh lai, mangṭam a tlung deuh lai, thil man a kai deuh lai. A si lonak kan chawva a zawng cuahmah lai. Ralzaam an tam cuahmah lai, zawtnak a ra rih lai tu. Cucaah cu tuzan hi chawva hi zeicahdah biatak ka chim ka ti ahcun Pathian duh lonak hmun ah tampi a kal caah tuzan hi ralrin pek an duh hna. Zeicah chawva hi a hrampi si cu. Vawlei ah hin power a ngei bikmi hi chawva dawh a si. Vawlei ah hin kan nun rian kan ṭuan khawhnak ding caah a hrampi an kan dirkamtu chawva dawh a si cu. Pathian rian ṭuannak zongah chawva dirkamhtu hi a biapi tuk. Atu ram le miphun zong hi zoh hmanh u. Chawva thawh hlah u law zeitin dah method an cawk lai? Zeiti zei rawl dah an ei lai? Zeiti dah an din lai? Zei kuan dah an cawk lai? Ti. Atu tiang ral an tuk khawhmi, atu tiang nunnak a dih i atu tiang ralkap kan neihmi khi chawva hnulei a dir ca dawh si cu. Cucaah cun ka chim duhmi cu Pathian duhnak a si maw si lo, Pathian duhmi a si maw si lo timi hi chawva in thlua a chuakmi hna. Pathian nih a hleice in chiti a thuhmi hna tuzan ah thla biatak tein cam u. Ka chim ka chim lengmang. Live ka thlahmi thawngtha ka chimmi papaoh hi direct in zum dih hlah u ka ti lengmang kha. Kan test u. Kan chimmi kan test u. Kan chimmi kanmah minung zong a chimtu pa zong kan ngia u. Kan nun kan zoh u. A kumkum in kan hlat u. A kumkum in zeidah kan si timi hi thlarau mi zong in thla cam u. Vuikhat vui hnih bia a chim i vuikhat vui hnih thawngtha chim a thiam i vuikhat vui hnih timi pukpuk an chimi paoh hi zum hlah u. Bia kan phuan cio mi zong zum hlah u, hneksak u, test u. Hi pa nih a chimmi hi, hi nu nih a chimmi biatak a si maw, Pathian duhnak a si maw timi kawl u, hngak u, caan zong hngak u, a kumkum in zoh u. Caan donghnak ah cun, caan donghnak ah cun kan chim hna lai. Caan donghnak ah cun zeitindah a deumi hna Pathian thawngṭha chimtu hna, a deumi hna Pathian rianṭuantu hna, a deumi hna minung hi theih khawhnak lam Jesuh nih an kan cawnpiakmi kha a lang cuahmah lai. Jesuh nih an kan cawnpiakmi kha zei a si? An theitlai in nan theih hna lai. Hallelujah. Keimah sinin a rami taktak cu ti. Thiang Thlarau a pekmi Bawipa nih chiti a thuhmi hna taktak cu an theitlai in nan theih hna lai tiah a ti. A fawinak cun Thiang Thlarau theipar. Thiang Thlarau theipar. Pathian kan nih an zul maw? Pathian bia an nung maw? Pathian an duh maw? Atu thawngtha a chimtu tampi Pathian an duh le duh lo an thei tla zoh hna u. An degree zoh hna lo. An degree na zoh ahcun Satan nih a tampi an hlen lai. An thawngtha chim thiamnak na zoh ahcun Satan nih an hlen cuahmah lai. An minung an sining na zoh ahcun zei si an position an tuahmi rian na zoh ahcun Satan nih an hlen cuahmah lai. An hmurka na ngeih ahcun Satan nih an hlen cuahmah lai. An thei tla zoh hna u. An innchungkhar zoh u. Maw? An innchungkhar a dam maw? Taksa duhnak in a luat maw? A phawhpian maw? Pa si ahcun nu a phawhpian maw? Nungak ai duh maw? Nu si ahcun tlangval a phawhpian maw? Tlangval ai duh maw? Chawva ningcang lo lih in a hmang maw? Mi a hleng hna maw? Cu Mi he ai si lengmang maw? A kut thisen ai nih maw? Taksa duhnak a kal maw? Zu a ding maw? Taksa duhnak a tuah maw? An theitlai taksa duhnak le thlarau nun in thlarau theipar tampi theih khawh si. Lungsaunak a ngei maw? Nunnemnak zumh awk tlak a si maw? Amah le mah self control a ngei maw? Dawtnak Pathian dawtnak taktak lungput a ngei maw? Kha an theitlai in rianṭuantu tampi hi caan donghnak ahcun theih khawh an si lai timi hi atu kan hmaika a um cuahmah. Cucaah cun pulpit a kai i thawngṭha a chim i hallelujah amen a ti i degree ngei ngei i position ṭha a ngeimi paoh hi Direct in kan zum hlah u. Keimah zong direct in ka chimmi zum hlah u. Ka test u. Kum tampi ka nun zoh u. A hlan zong ah Pathian a ka kawh in zeidah ka tuah timi hlat u. Zeidah ka chim timi zoh u. Ka chungkhar ka nun hmailei i ka kal ding zong ka zoh rih u. Mi a hlangtu mi a hlengtu ka si maw? Dinlonak a nungmi ka si maw? Ka nun ah Mi lungput ṭhalo timi in rian a ṭuanmi ka si maw? Kha bantuk in tuzan ka chimmi zong hi a hlan lio 2022 ka chimmi hna tuzan tiang zumh awk tlak maw? Tu tukum tiang hi Bawipa nih ka chimmi bia hna hi Bawipa nih a ka autermi Bawipa nih a ka dirkamh maw? A ka veng maw? A ka hruai maw? Ka nunnak hi Bawipa kut ah um maw? Bawipa thlarau hruaimi pa si maw ti hi zoh u, hlet u. Cu tikah ka nunnak i ka chimmi zong hi a tak ma tak lo timi test u. Cucu zumtu tampi nih a biapi tukmi a si. Tuzaan ka chimmi zong hneksak u, zoh te u. Kum khat kum thum ah tampi thil nan hmuh lai. Asinain Pathian duhnak a tuah i Pathian duhnak a kawl ṭhan i aa ngaichih i a chawva ṭha tein Pathian ram caah a hmangmi cu Bawipa nih nanmah chung lawng si la lo, nanmah chan lawng si la lo. Nan tefa tiang ah hin a biakamnak a tlun a tlinter lai. Cu lawng si loin atu i a ra dingmi kan hmaikai a ra dingmi zawtfahnak ral vawlei nih a chuahpimi chung hin nan business zong nan chungkhar zong Bawipa nih an kilven piak khawh hna. Amen. Hallelujah. Asinain Pathian a philhmi cu zoh zoh te hmanh u. Zoh te ko hmanh u. Pathian bia zei a rel lomi, a busy mi, thlacam lomi, a chawva Bawipa pehtlaih lomi, a thlacam a thinlung Bawipa pehtlaih lomi zoh hmanh u. Minung tampi kha tha te ngai o ye. Busy minung tampi nan tla cuahmah te lai. Nan business a rawk cuahmah te lai. Pakhat khat nan tong cuahmah te lai. Um, nan ruah lo ning thil tampi a cang a cang te lai. Nan tit lo ning thil tampi a kal a kal te lai. Na theih lomi thil na pawngkam ah tampi ai chok te lai. Cucaah cun tuzan ah tuzan hi Bawipa nih a hlei khun in business a tuah i Pathian a hlei in chiti thuhmi hna um, thluachuah a thuhmi hna zeicahdah an thuh timi hi tuzan ah thlacam u. Amen. Kan atu tu tuzan bia ka chim ka ngeih na ngeih dih in dih tel hlah thlacam. Nangmah te hawikomhnak ser. Nangmah tein Pathian khan Bawipa ka mang zong rak ka chawn. Ka pa na bia zong rak ka chawn. Mi pakhat zong rak ka chawn. Zeidah cawnpiaknak ka duh tiah Thiang Thlarau he hawikomhnak ser. Bawipa nih an cawnpiak lai. A thinlung a ongmi, Bawipa a kawlmi, a fuhmi cu Bawipa nih zeitik hmanh a kaltak hna lo. Amen. Cucaah cun hmailei ah a biapi tukmi thil kan phak lai caah hin January thla atu za zongah si thluachuahnak le ralrinnak ka van chimnak cu si. Cun a biapi tukmi kan chim hna lai. A biapi tukmi pakhat. Bawipa nih Lai miphun ca an kan timhpiakmi um. Amen. Bawipa nih Lai miphun ca a kan timhpiakmi um. Zeitluk in dah Pathian nih hin business hi an kan onpiak i atu bantukin chawva Lai miphun hna hin million million in kan kut cungah a chiah timi hi Bawipa nih an kan timhpiakmi pakhat um. Cucaah cun business a tuahmi hna ar inn siseh, sushi, a thingthei ti bantuk, restaurant Nan busy ti hmunhter a zuam u. Caan saupi kalter a zuam u. Pathian nih an pekmi business ah khan daithlang hlah u. Inn lawi colh ti bantuk, hawi leng va chuah colh ti bantuk. Na busy nak khan zumh awk tlak tein rianṭuan a zuam. Bawipa kha thluachuah rel thiah a zuam. Khi hawi leng le thil te dang va tuah i vukvuk ṭuan i kaltak kha kha si loin na business a hmun in na boss te na CEO te an ngeitu na kut cungah a ummi he khan anmah duhning tein rianṭuan zia a zuam. Na business kha caan saupi kalpi khawh a zuam. Zecaah Bawipa nih Lai miphun caah hin chiti an thuhmi hna nan si timi tutan ah theihter kan duh hna. Amen. Lai miphun caah chiti an thuhmi hna nan si. Nan kut cungah hin business a chiahmi, chawva a chiahmi hi nanmah nan innchungkhar ca lawng si lo. Lai miphun atu hmailei ah thil tampi kan ton lai. Cucaah cun na chawva hi Joseph bantukin sama atu lio ah hin caan na ngeih lio ah hin ṭha tein manager a ṭhami pa si zuam. Pathian nih an pekmi na chawva hi a lu a chuah ṭha tein cazin tlaih khawh zuam. Zeidah ka save lai, zeidah ka hman lai tiah ṭha tein a fimmi manager a lut a chuak a hmannak a herhnak ah hin chawva na chawva hi hman khawh zuam. Hmai hmailei ah kan Lai miphun hi tampi nih kan herh te lai. Maw bawmtu tampi ah a bawm khotu dirhmun tampi ah Bawipa nih an chiah te lai. A nawl ngaimi Bawipa a duhmi cu Bawipa nih chawva in kan Lai miphun nih kan ton dingmi hmailei ah hin bawm khotu Joseph bantuk in a thluachuah a samh khotu ti tampi ah Bawipa nih an hman te hna lai. Pathian nih harsatnak kan ton lai ah hin harsatnak mangṭam ti bantuk Paam ti bantuk kan ton lai ah hin Bawipa nih kha chung i kan luatnak ding caah hin Pathian nih chiti a thuhmi tete hna an rak um. Mu. Cucaah cun kha bantuk kha a himmi Bawipa nih a kilven piakmi hna kha nan si te lai. Cucaah cun ṭuan sawsawh in ṭuan hlah u. Bawipa tinhpiakmi lungput tein ṭuan u. Hmailei ah business tampi a rawk lai. Thil tampi kan ton lai. Ei awk ngei lo in tampi kan um te lai. Hmailei ah thil tampi mangṭam kan tlun te lai caah kha lio ah hin bawmchan khotu, thluachuah a samh khotu na si khawhnak ding caah na rian na chawva hi Lai miphun caah Bawipa nih an kawhmi chiti an thuhmi na si timi hi philh hlah. Cun ṭha tein Lai miphun nih atu cu business a ngeimi lawng company lawng si loin ventanh ka duhmi te um. 2026 cun kan rian ṭuan ning hi company i rian kan ṭuan ning zong hi thlen a hau. I zei bantuk pawl hi dah an rawh lai ti si ahcun business zong company zong hi a rawk dingmi tampi an um. Zei bantuk pawl dah an rawh lai ti si ahcun a thilri pawl hi no thilri hruk eih mi company ti bantuk a bantuk khi hnipuan hruk eih mi company ti bantuk tampi a ṭumchuk te lai. Cun thilri thudanh cabawi ti bantuk company khi kan harh tuk lomi ti kan harh tuk lomi thil pawl hi company pawl hi tampi an ṭum te lai. A cheukhat cu an rawk te lai. I zei bantuk pawl hi dah a hmun dingmi pawl an si ti si ahcun atu bantuk rawl mu ti ti le rawl ti bantuk cun minung nih kan ei awk a khik minung nih kan herh bakmi minung nih kha bantuk thilri loin kan um khawh lomi thil ti bantuk innchung thilri ah siseh kanmah pumpak ah siseh kha bantuk din ei leinak rawl leinak le papaoh hi kha bantuk company tampi an fek te lai. Cucaah cun kan rianṭuannak zong hi atu tein zei bantuk rian dah ka ṭuan lai, zei bantuk dah pawcawmnak ding ca ka kalpi lai ti zong hi, zei bantuk business dah ka tuah lai ti zong hi a hmun dingmi si timi zong hi atu te hin Thiang Thlarau bawmh hal in thlacam a biapi tuk. Atu ah na business a ṭhat ngai hmanh ah kha bantuk business a tlak ahcun customer na ngeih lo ahcun an cawtu an eitu na ngeih lo ahcun zeitluk in na business an ngan hmanh ah san a tlaimi a si la lo. Cucaah atu tein fimkhur tein Pathian he hawikomhnak a ṭhat tuknak cu Pathian pehtlaihnak a ṭhat tuknak cu kha bantuk a ra dingmi zong ah khan Bawipa nih an kan hruai, fim an kan chimh, an kan kilven. Cucaah cun ramdang ummi Lai miphun taksa le rian a ṭuanmi hna zong Pathian he hawikomhnak, Pathian he thlacamnak, Pathian duhnak hngalh khawhnak hi atu te ṭhuan a sit cun kan chungkhar tein Pathian duhnak ding ca kan tuah hi a biapi tukmi a si. Cucaah cun na chawva kong ah hin Pathian nih bia an ceih te lai. Zei bantuk minung na si zongah, zei bantuk minung kan si zongah Pathian sinin kan hmuhmi paoh hi Pathian nih audit a tuah ṭhan dih lai timi hi philh hlah. Pathian nih an hal ṭhan te lai. Pathian nih an cawh ṭhan lai. Hi vawlei na nun chungah an cawh lo hmanh ah van na thih hnu zong Bawipa nih an cawh ṭhan lai. Thluachuah kan hmu kan timi hi thluachuah tampi kan co, income tampi kan ngei, business tampi kan ngei kan timi hi taktak ahcun kan biaceihnak a ngan deuh ti philh hlah usih. Amen. Khuazei ka dah kan hman timi hi question tampi kan phi deuh lai. Kan caminpuai hi a har deuh lai. Kanmah zong hi pastor te zong hi kanmah bantuk Pathian thawngtha a chimmi zong hi sama kan rian a ngen deuhdeuh, kan chim deuhdeuh, kan ṭuan deuhdeuhmi hi Pathian duhning in kan chim kan ṭuan maw kan biaceihnak a ngen deuhdeuh lai. Member hna tam deuhdeuh kan ngeihmi, lohmakau hna tam deuhdeuh kan ngeihmi, chawva hna tam deuhdeuh kan nunnak a luh ah hi, lahkhah hna tam deuhdeuh kan ei hi, chawva lei in, rian lei in, chimnak lei in, ṭuannak lei in kaupi thluachuah kan co kan timi hi kan biaceihnak audit an kan tuahnak an rak ngen dawh ve timi hi kanmah a chimtu minung cawnpiaktu zong hi kan si. Cu bantukin thluachuah chawva rian ṭha hmumi hna kan timi mu Pathian nih thluachuah a pek deuhmi chiti a thuhmi hna kan timi zong hi company te a ṭuan i paycheck to paycheck tein inn bill ai pek khawh, nu le pa te a cawm khawh, amah duhmi te ai khawhmi nakin tampi income a lutmi hna hi thluachuah thilri ah thluachuah thilri ah hin thluachuah ka hmu tiah a timi hna hi cu hmanh u nan biaceihnak a ngen deuh te lai. Nan Pathian nih an audit mi hna a fak deuh te lai. Cucaah cun na thluachuah na duh te paoh in hmang hlah. Na chawva duh te paoh in hmang hlah. Bawipa duhnak te ah hin hman a zuam. Bawipa duhnak te ah hin pehtlaih a zuam. A bik in a thianghlimmi chaw ei hrim hlah. Zeitluk a tam na hmuh zongah, zeitluk a tampi na pheichak si zongah zumh awk tlak tein Pathian pehtlai. Pathian nih an philh hrim lai lo. Thlaithar na hmuh hmasa bikmi, kum fatin na hmuh hmasa bikmi, rian thar na ṭuan i na hmuh hmasa bikmi Pathian pe ei hrimhrim hlah. Pathian rianṭuantu hna pe hna. Pahnihnak cheuhra cheukhat punghman tein ar inn na ngeih bak, sushi a thongthong a luh bak, restaurant a thongthong a luh bak, Pathian fa na si ko ahcun, Pathian sin in ka hmuhmi na ti tiah na theih ko ahcun, Pathian nih khakha an halmi ka ta a si tiah an timi kha zumh awk tlak tein pe ko. Mi ka pek hna lai, mi nih an rumpi lai, mi an rum chinchin lai timi hnahchuahnak ngei hlah. Amen. Lungput ṭhalo ngei hlah. Nang na rian cu an rum le rum lo kha nangmah rian si lo. Phaisa tampi na pek hna i an ngei le ngeih lo kha nangmah rian si lo. Cun phaisa tampi na pek hna lai i an duhnak paoh ah an hman, an duhmi thil an cawk le cawk kha nangmah na rian si lo. Nangmah na rian cu Pathian nih pe an timi zumh awk tlak tein le siang tein le lunglawm tein dawtnak tein na pek kha na rian a si. Hallelujah. Bawipa nih a ka cawnpiakmi kan chim hna lai. Minung tampi Khrihfabu ah a ka cawnpiakmi um Bawipa nih. Cucu mipi le pastor kong ah a si. Mipi tampi nih pastor lahkhah nan pekmi hna khi nan hnahchuah hna. Khakha Bawipa nih a duh lo. Pathian rianṭuantu cu an ṭuan hnga dingmi an ei ko lai. Ai tlak ning in Bawipa nih a pek ko hna lai. A tam a tlawm nangmah nih hnahchuahnak lungput na ngeih ding kha Bawipa nih a duh lo. Cun pastor zong laksawng na chuah tikah maw, na pek tikah maw, Pathian minung evangelist zong na chuah tikah maw, kan pek lai tampi a ngei lai, pakhat khat ai cawk nak lai, cucu ai cawk ai ti bantuk ah khan nangmah na buai ding a si lo. Bawipa duh lomi a si ma kha. Nang na rian cu thluachuah an pekmi te kha lunglawm tein pe ko. Na pastor nih, na evangelist nih zeiti an an tuah an hman cu anmah rian si ve. Anmah le Pathian karlak biaceihnak kha a si ve ko. Kha bantuk hngahchuahnak lungput in pastor te cungah evangelist cungah ngei hlah. Khakha Satan sin a rami si. Pastor te lakha tampi kan pek hna lai salom an ni ca rian tuan tung lo. Kanmah bantukin zing an thawh tung lo. Kanmah bantukin chun tlak an an vei tung lo. Hi kanmah thawh kanmah hmuhzat te pe kan pek hna cun a za ko cu. Khakha Satan lungput a si. Satan thlennak a si. Hnahchuahnak ti hnahchuahnak kha Satan sin a rami a si. Cucaah cun hihi 2026 cun na rian te kha tuah khawh zuam. Cu bantuk in chawva a pemi, a kengmi pastor kanmah, evangelist kanmah zong nih Pathian sin kan hmuh tikah hin kan hmuh zat in Bawipa nih bia kan ceih ve ko lai. Kan hmuh ning in Bawipa nih audit in kan tuah ve ko lai. Kanmah le Pathian karlak i kan nun kha a rak si ve. Nang cu Pathian nih pek an timi pek kha na rian a si ve. Cucaah cun na business hmun seh, Pathian nih kilveng seh, Satan rianṭuannak ti bantuk chungin luat damnak nih Bawipa sawm na duh ahcun zumh awk tlak tein a thiangmi chaw na ei a thiangmi chaw hi Pathian nih keimah ta a si tiah a timi hi Pathian pe ko mu. Khi siang tein pe ko. Cun ngaihchihnak ngei loin hnahchuahnak tel loin khil loin Bawipa pe ko timi kha tuzaan zongah thazaang pek le chimhhrin le theihter zong kan duhmi cu si. Lai miphun nih kan i harh hna. Thate kan chimh hna. Lai miphun nih kan i harh hna. Chawva in thlua a chuakmi hna hi business a ngeimi hna hi Pathian ram rian ṭuannak ding caah siseh, Lai miphun ṭhanchonak ding caah siseh kan i harh hna. Cucu nan thinlung te a chiah u. Nain kan i harh hna kan i ti tikah hin nan lung puam hlah seh. Kan harh hna kan i ti tikah hin nan lung phawrhlawtnak um hlah seh. Kan harh hna kan i ti tikah hin luan lei parsang kai hlah u. Pathian rianṭuantu hruaitu cungah phaisa ka thawh ai pat, phaisa ka pek ai pat, ka cheuhra a tam ai pat, ka thlaithar a tam ai pat tiah cuti si power theh chih hlah. Lungput lo in salam keimah bian bia tlu seh. Chawva tampi ka pek ruangah cheuhra ka pek khawh ruangah keimah bian bia tlu seh timi phawhlawtnak lungput kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Pastor te, hruaitu te cungah jadi si na chawva na pek ruangah an bochan an hngatchan ruangah na lungput sang hlah seh timi zong tuzan ah ralrin peknak kan duh. Cucu tuzan Bawipa nih a tlangpi in a biapi tukmi Lai miphun business chawva thluachuah kan hman thiamnak ding caah hin Bawipa nih a ka chimtermi a ka autermi a biapi ngaimi si i zei kan ti lai nan nunnak thla cam u law Pathian he caan hmang u law Pathian nih tuah khawhnak zong Pathian nih fiannak zong Pathian nih zei kan ti lai nan nunnak zong ah an cawnpiak ko hna lai ti hi ruahchannak zong tuzan ah tampi keimah zong ka ngei. Cucaah cun Bawipa nih a rem a ti ahcun January thla chung hi chim ding tete Bawipa nih a ka pek lengmang. Atu hi US, US ram kong US ram kong chim ding Bawipa nih nolh ṭhan ding in Bawipa nih bia a ka pek le zeitik dik ka chim khawh ṭhan te hnga. Atu i US ram le Kawlram kong ah siseh, atu i kan ton cuahmahmi ICE kong ah siseh, kan hnulei ah ka chim cang nain Bawipa nih chim ding in bia a ra ṭhan i hmaizarh chung maw ka chim khawh te hnga, tu thla chungah maw ka chim khawh ṭhan te hnga ti. Cucu ka van thlah ṭhan te lai i nanmah zong nih a zoh ṭhan khawh kha a zuam te u timi zong kha tuzan ah van chim ka duhmi a si. Hi ka chimmi hi a donghnak bik ah warning zong a si timi philh hlah usih. Amen. Pathian ralrin peknak a si timi zong philh hlah usih. Pathian duhnak zong a si timi philh hlah usih. Tuzan ka chimmi hi ṭha tein na thinlung ah chiah a zuam lo zoh te ko te. Bia kan chimmi Pathian biatak hi Bawipa nih zeitin dah tuah timi hi a kum a caan a tlin tikah Bawipa nih rian a ṭuan tawn zungzal. Keimah cu zumh awk a tlakmi ka si lo mu. Keimah cu minung taksa ka si. Ka, ka nun i rian a ṭuantu, ka sin i ummi Pathian biatak kha zumh awk a tlakmi cu si. Cucaah cun nangmah zong keimah ka minung sinak cun tuah kho law te kan duhpiak. Keimah ka minung sinak cun na nunnak ah a nunpi law tiah kan duhpiak. Zeicah Bawipa nih sunparnak langhter hi kanmah le nun sining cio in an kan duhmi kan si. Laksawng tampi vancung ah pek hi an kan duh. Vawlei ah thluachuah tampi co hi an kan duh. Zumtu tampi, cawnpiaktu tampi Satan nih an kan hlennak cu khamh na co ah a za ko ti hi si. Khamhnak thawngṭha chim ah a za ko ti khi si. Khamh na si ahcun vawlei ah hin zeihmanh hi biapi a si lo ti kha cawnpiak tampi kan um khi hi Satan hlennak a si. Satan nih hin kan thlarau zong hi khamh a duh lo hi vawlei zongah duhdim nun te i Pathian nih an kan pen hi a duh lo. Jesuh kan Bawipa si a duh bak lo. Amah kha kan bawi a si i amah nih an kan hrem, amah nih an kan duhnak poah an kan hman khawhmi kan si hi Satan nih a duhmi a si caah hin kan thlarau lawng si loin vancung na thih hnu ah cun chawva in thluachuah co a hau ti lo mu. Laksawng conak zong a hau ti lo. Vancung ah cun thlacam zong a hau lo, ruah ul zong a hau lo, pek zong a hau lo. Vancung ah cun Bawipa, Bawipa ti khi kan tuah dingmi Bible cazulh zong hi vancung ah a haumi pakhat hmanh a si lo ti theihter kan duh. Zeicahdah Bible ca pek kan si? Zeicahdah vawlei ah hin, hin nawlngeihnak hi pek kan si ti cun vawlei ca kan nunnak ding ca Pathian an kan timhpiakmi thil tampi a um caah a si. A tlak ahcun khamhnak lawng hi Pathian nih hin biapi ah chia seh law ti khamh na co lai ka co lai i zei si phuk an kan lak colh lai. A dih lai. Zeicahdah khamh kan co kan nun rih? Kum tampi Bawipa nih zeicah vawlei an kan chiah? A bia hi an kan pek. Rian ṭuan ding tampi um. Thluachuah co ding tampi um. Pek dingmi tampi um. Chimmi tampi um. Laksawng a vancung ah kan co dingmi tampi um. Pathian fale kan nunnak vawlei ah hin kan tuah dingmi thil tampi a um rih caah hin khamhnak pin ah hin a thukmi thil tampi um. Khamhnak pin ah thluachuah tampi um. Khamhnak pin ah hin Pathian nih an kan chiahpiakmi tinhmi tampi pumpak cio a um timi hi tuzaan zong biahlei te ah van chim thazaang pek ka van duh. Cun Bawipa nih pakhat chim ding a ka pek rihmi um. Spiritual realm timi Lai holh cun thlarau ram ti. Van ah kan hmuh lomi hna thlarau ram. Vawlei hi vawlei hi taksa ram si physical realm an ti. Vawlei kan hmuhmi hi physical realm taksa ram kan ti i van i hmuh khawh lomi ram hi thlarau ram spiritual realm an ti i hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si i thlarau lei ah raltuknak kong theih a duhmi thlarau ram ah zeicahdah zawtfahnak khamh kan si nain zeicahdah chawva kong ah kan re theih, zeicahdah thil lungput kong ah kan re theih, zeicahdah fale kong ah kan re theih, zeicahdah zawtfahnak phunkip le chawva kong ah hin kan re theih timi an kan control tu hi thlarau ram spiritual realm i ummi hna khi principality an ti mirang cu mu uktu hruaitu hna a ṭhawngmi hna an si hi. Zeitindah rian an ṭuan, zeitindah kan nunnak an um khawh, kan family zeitindah kan theih khawh hna lai, zeitindah kan doh hna lai, zeitindah kan tei hna lai, hi chiatserhnak zeitindah kan luat khawh lai timi tampi hi Bawipa nih zeitik dik ah ti February January thla chungah cun a ka chimter ko lai ti ka zumh. Cu zong cu ka van chim te lai i hika hin ka Facebook ah hin ca ka ṭial te ko lai caah thlarau lei ṭhen a duhmi, thlarau ram ah Jesuh Khrih hmuh a duhmi, aw Pathian aw theih a duh i thlarau ram ah ṭhen a duhmi, Pathian duhnak chungah nun a duhmi, Pathian nawlngaih a duhmi hna caah cun i like ka chimmi ca ka ṭialmi ngai ulaw tampi an bawmh hna lai. Tu tu tuni zongah ka story ah ka van tar. Keimah cu mi vialte caah kawhmi ka si lo. Mi vialte caah chiti thuhmi ka si lo tiah tuzaan zong theih kan duh hna. Kei cu Pathian a ka pekmi rian te um. Pathian a ka fialmi te um. Pathian nih chiti a ka thuhmi te um. Mi vialte caah ka thawngṭha nan ei nan ei kho lai lo. Live ka thlahmi zong nan ngai kho lai lo. Nan celh lai lo. Nan pom kho lai lo. Nan duh fawn lai lo. No. Thawngṭha ka chimmi zong nan ngai duh lai lo. Nan caah fahnak zong tampi a chuak men lai. Zeicah nanmah ca thlahmi ka si lo caah si. Nanmah ca chiti thuhmi ka si lo caah si. Keimah cu Bawipa nih end time caan donghnak ding ca rianṭuan ding ah hin a ka thimmi ka si. Atu bantuk velngeihnak caan, dawtnak kong lawngte, ngaihthiamnak, zaangfahnak kong lawngte, Paul te hna chan in ti, Peter te hna chan in Pathian vel dawtnak a ngen tuk zia, sualnak ngaihthiamnak a si kha, Pathian dawtnak lawng a si kha, vel innka aa kaupi lio i keimah cu Pathian i thimmi ka si lo. Atu cu velngeihnak innka a bi cuahmah hi mah te te lawng tang cang. Paul te chan in zultu te chan in a bi cuahmah le velngeihnak chan hi atu cu mah tia te lawng tang. Pathian zaangfahnak vel a sinak hi innka ai cip cuahmah. Atu cu end time kan phan. Paul te hna chan in Pathian dinnak biaceihnak kha innka a ngen cuahmah ve i a ngen cuahmah i ti Pathian thinhunnak hi a kau cuahmah. Velngeihnak caan innka ai cip bak in it is the great tribulation, a fak rihmi hremnak, Jesuh vawlei ah a rat lainak kha kan ton cuahmah lai. Tu cu innka ai cip deng cang. Cucu keimah cu end time Pathian dinnak a sinak, Pathian biaceihnak a sinak, a thinhungmi Pathian mei in a hangmi Pathian, zumh awk tlak tein a nawl ngaimi hna laksawng a pe i a nawl ngai lomi hna dan a tatmi Pathian, caan donghnak i Satan ral tuk dingah le Pathian pennak kauh dingah hin keimah cu caan donghnak minung caah hin Bawipa nih a ka thimmi chiti a ka thuhmi ka si. Cucaah fak tuk in training a ka pek Bawipa nih. Fak tuk in a ka theh. Fak tuk in a ka cawnpiak. Kum sarih kum riat chung mitthli he kai cia. Ka ruh hi mah tia te lawng um. Ti ruh lawng in khua ka sak caan um. Zero chawva pakhat hmanh ngei loin, motor zong ngei loin, inn zong ngei loin, hawikom zong ngei loin si maw? Kum sarih kum riat chung Bawipa nih fak tuk in a ka cawnpiak i thlarau ram ah siseh, taksa ram ah siseh, nun tampi a ka cawnpiaknak cu atu bantuk i end time caan donghnak ding caah rian a ṭuan khomi, thlarau ram ah ral a do khomi tu bantuk in ti thlarau ram lei ah ṭhan a duhmi hna, Pathian aw theih a duhmi, rawl ulh nun a duhmi, thlarau lei ṭhan a duhmi Satan Khrih ralkap ṭha tampi Pathian nih caan donghnak i ai chiahmi hna an ṭhawn chinchinnak ding caah le Khrih ralkap ṭha an si khawhnak ding caah hin cawnpiaktu, hruaitu, lamhmuhsaktu, kha bantuk i thazaang petu rawl petu ding ah hin Bawipa nih keimah cu chiti a ka thuhmi ka si. Cucaah cun dawtnak lawng te a duhmi nih cun thawngṭha ka chimmi nan ei kho lai lo. Ngaihthiamnak lawng te a duhmi nih cun vel lawng te a duhmi nih cun keimah ka chimmi thawngṭha cu nan caah a hak tuk lai, a kha tuk lai. Cun thlarau ram, thlarau lei, vision, Pathian aw, prophecy ti bantuk, prophecy ti bantuk a thukmi chungah ai thupmi thil tampi hmuh a duhmi nih cun ka chimmi live ka thlahmi ca ka ṭialmi nan nunnak ah tampi an cawnpiak hna lai. Nan thlarau min a au cuahmah lai. Nan thlarau hna a ong cuahmah lai. Nan mun nan nun nan nan hmu cuahmah lai. Nan na thet cuahmah lai. O mi hi pei Bawipa duh lo tiah ti si. Nun thehnak kaltak nun na ngei cuahmah lai. Thianhlimnak nun ah Bawipa nih an hruai cuahmah hna lai. Dinnak nun, Pathian duhnak, dawtnak lungput a thuk a thuk chin lengmang Khrih chung ummi a thuknak ah an luhpi cuahmah lai. Cu bantuk nan ṭhawng deuh lai. Rawl nan nul deuh lai, nan ṭhawng deuh lai. Bible nan rel deuh lai, thla nan cam deuh lai, nan ṭhawng deuh lai. Cucaah kha bantuk ah hin kha bantuk lei cawnpiaktu ding ah Bawipa nih keimah cu chiti thuhmi ka si caah tuchun ka rak chim bantuk in kha bantuk minung nan si lo ahcun ca ka ṭialmi zong lai ka thlahmi zong hi nan pom kho tuk lai lo ti kha kan theihthiam hna. Mi cheukhat tampi ka chimmi nan zum lo kan theihthiam ko hna mu. Mi cheu tampi nan ka doh kan theihthiam ko hna. Keimah zong ka rak si bal ve mu. Hi bantuk thil hi ka rak zum bal a rak zum ve lomi ka rak si bal ve. Keimah nun i hlan lio nun kha ka rak si bal ve ko. Cucaah cun atu bantuk nan zumh khawh lo, nan pom khawh lo hi keimah nih kan theihthiam ko hna. Bawipa tu nih an ṭhanter hna seh. Bawipa tu nih an sernak sual a thukmi thil chungin nanmah zong hi Bawipa nih an zaangfah hna ahcun nan lut te ko lai timi kha chim ka duh. Keimah zong hlan ah holh theih lo ti bantuk, prophecy ti bantuk, Hallelujah, amen ti bantuk hi a rak co ve lomi, rawl ulh ti bantuk hi a rak duh ve lomi ka rak si ve ko. Nain Bawipa nih atu cu a ka thlen dih i a ka theh dih i ti Bawipa aw hna hi ṭha tein atu bantuk aw bak in a theimi ka si maw? Bawipa bak nih a ka chawnhmi ka si. Vision ti bantuk tampi Bawipa nih a ka pek. Bawipa vel a zaang Bawipa vel ngan tuk caah te cucaah cun nan zumh khawh lomi hi nan okay, nan ton ve lo caah si ti nan hmuh ve rih lo caah si nan phak ve rih lo caah si i cun thlarau lei hi kanmah le level cio um ti a cheukhat cu hnuk a dingmi nan um a cheukhat cu thlarau lei ah ngakchia rihmi nan um a cheukhat cu thlarau lei ah hin mino a si rihmi nan um a cheukhat cu thlarau lei ah puitling nun a phan cang i puitling nun in rian a ṭuan khomi tampi thawngṭha chim khomi rawl ulh khomi a pe khomi tampi khan an um kanmah le level cio hi a um caah hin atu bantuk live nih thawngṭha ngeih cu kan a cawh dih Khrihfabu i thawngṭha ngeih cu kan a cawh dih cucaah cun nan duh kan duhmi le kan duhmi kanmah thazaang cio kha ai lawh lonak a rak tampi caah si timi zong kha keimah zong nih tampi kan theihthiam hna Bawipa nih thluachuahnak an pek ve te ko hna lai an cawisan ve te hna lai oh Siapa chimmi hi a si tak hi teh timi kha ti nan thlarau mit a au ah khan cun nan pom cuahmah ve te ko lai timi kha tuza zong ah thazaang pek kan duh hna. World Cup kong nan ṭial rua ka ti tu kha. World Cup hi atu lio hi thlacam a biapi tuk mu. Thlacam a biapi tuk. World Cup hi an tuah kho lo men ka rak ti cang kha. World Cup hi an tuah kho lo men. Atu ah ticket zong an zuar dih cang ti, ram zong an i thim dih cang ti, hmunhma zong an tuah dih cang. World Cup hi an tuah kho lo men ka rak ti cang kha, vei ka rak thlah cang kha. Zeicaah atu bantuk kan hmaika thil hi 2026 hi June World Cup hi June thla hrawng ah an thawk ding si rua ti. June thla hlan ah thil tampi a rak la te lai. Cucaah cun World Cup hi an tuah khawhnak ding ca le a himnak ding ca hin US ram hrim ca hin thlacam a biapi tuk timi tu caan ah theihter kan duh. Thla kan cam i thlarau ṭhalo rianṭuannak kan doh khawh ahcun World Cup hi zei kan ti lai a tluang te kho men. Nain thlarau ram ah kan thla kan cam khawh lo i US caah thla kan cam kan daithlan thlarau ram i tu i plan an suaimi kan hrawh khawh lo ahcun World Cup hi tuah lo khawh a fawi te an tuah kho lo men. Cucaah cun hngak ko usih. I atu ah zeidah kan vawlei a lawh lai kan thei kho lo ti atu zong ah January thla kan phan nain khi thil tampi a cang. February um, nan fiannak dingah Bible hi kum an relmi hi kum an relmi um. Pathian kum rel ding taktak le atu chan i kum kan relmi le Judah mi i kum an relmi ai khat lo. Judah mi an calendar ahcun September le October khi an kum thar si. Mi khi kum thar tiah an thok mu. Mah khin trumpet an tum i Judah mi an calendar ahcun ti September dih le October lawng khi kum thar an rel. Atu i kanmah cu vawlei pumpi deuh nih kan hmanmi cu atu i January hi kan kum thar si. Nain Pathian nih amah original i kum thar a rak timi cu March thla dongh le April thla khi kum thar si. April thla khi kum thar a si i mah khin zoh u law thing hram tete zong an colh lai khi. Kum thar ah hin thing hna an corh, thlai thar an kheuh caan ti March April hrawng khi thlaici zong kan cin caan, kan kheuh caan, a keuh caan ti bantuk hi Noah lawng a chuah i Noah vawlei kha Pathian a ṭawl i vawlei thar Noah a van lamh bak khan khakha zei si ti ahcun March thla dong April thla khi khakha vawlei an lamh i kum thar tiah Pathian nih a rel piak mi hna cu si. Cucaah cu kum thar ahcun thing hnah tete an colh lai, thil thil thar tete an chuak lai. Cu tukum 2026 ah hin March thla chung le April thla hin thil tampi vawlei i hram aa rak sihmi 2026 chung a cangmi hi kha hnu khin tampi a rak ra te lai. Atu hmanh ah January hmanh ah hin tampi ai thok ti. Cucaah hinak in March thla le January April hrawng ah khin thil tampi hi an cang ṭhan te lai. Nan hmuh te lai. Cun World Cup hi June July hrawng si caah hin hi lio ah hin a lingcing ahcun hi lio ah buainak a rat ahcun World Cup hi tuah lo khawh a fawi te. An tuah kho lo men. Bawlung zong an chuih kho lo men. An tuah hmanh ah hin a dih tiang hmanh an tuah kho lo men mu. Cucaah cun zeidah kan ton lai timi 2026 ah hin World Cup lio zong ah a si kho, World Cup khawh zong ah a si kho, World Cup hlan zong ah a si kho caah hin atu ah US ram cu bawh dihmi ram a si. Atu zong ah Donald Trump nih visa tampi a khar. On lo khawh a fawi te tukum chungah mu. Cucaah cun sandah piahnak le buaibainak Satan nih zeitindah rian a ṭuan lai kan thei kho lo. 2026 cu thlacam kan harh tuknak, Pathian kan harh tuknak, kanmah tein kal awk a ṭhat lonak cu nan hmuh cuahmah dingmi, a ra cuahmah dingmi thil tampi um caah Pathian fale nih cun kan nunnak, kan sining, kan chawva, kan zeizong tein Pathian ṭhen awk kan ṭha ti lo tiah live zong ka rak thlah i 2026 kong zong ka chim i kan chawva kong zong ka chim i kan nun atu zan zong business a tuahmi hna zong ka van chim ṭhannak a si. Cucaah cun Pathian kawl hna usih. Kan chawva kan nunnak in zumh awk tlakmi si hna usih. Kan himnak Bawipa a si timi kha donghnak bik ah thazaang pek le van chim zong ka duhmi cu a si. Sila mah vial hi tuzan ah kan chim khawhmi si ko seh law Bawipa nih kan zaangfah ahcun hmaizarh chungah US ram kong siseh, buaibainak kong siseh, spiritual realm kong zong ka van chim ṭhan te lai mu. Sile tuzan a zohmi vialte a bik in business chawva in Pathian nih thlua a chuahmi hna Pathian nih a ram kauhnak ding caah Pathian nih an kantermi hna chiti an thuhmi hna hi amah duhnak ah hin nan hman khawhnak ah Thiang Thlarau nih an buam ko hna seh. Pathian bia bantukin tlawmte a pemi nih tlawmte theipar an zun, tampi a pemi nih tampi theipar an zun a ti bantukin Bawipa nih sin nan pek zat in nan thinlung um a ram ca nan pek zat Pathian nih thluachuah let in an pe hna seh. Bawipa caah zumh awk tlak sal ṭha si ko u. Bawipa a duh a dawmi, thinlung dihlak, nunnak dihlak in a duh a dawmi chungkhar si ko u. Pathian nih an kan tarmi hna thluachuah vialte hi a sunparnak ding caah a hmang khomi business a ngeimi, company a ngeimi, thluachuakmi fanu fapa si ko u tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih an kilven pek hna seh. Bawipa sinah zumh awk nan tlak bantukin Bawipa nih nan business an kilven pek hna seh. Cun nan company zong an kilven piak hna seh, nan chungkhar, nan fale zong Bawipa nih an kilven piak ko hna seh. Bawipa nan duh nan dawt i Pathian caah nan nun nan pek bantuk in Pathian nih nanmah zong nan duh nan herhmi vawlei nan nun chung thluachuahnak an pe ko hna seh. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Tampi kai lawm. Bawipa sunparnak ding ca si dih ko seh. Nan zate mangṭha u.